nature sing, and heaven and nature sing, and heaven and nature sing. Joy to the world, the Savior reigns. Let men their songs employ. Wild fields and floods, rock hills and plains, repeat the sounding joy. Repeat the sounding joy. Repeat the sound of joy. Oh, come, all ye faithful, joyful and triumphant. Oh, come ye to Bethlehem. Come and behold him, born the King of angels. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him, Christ the Lord. Gloria in excelsis Deo. Gloria in excelsis Deo. In excelsis Deo. In excelsis Hark the herald angels sing. Joy to the world, the Lord has come. Oh, come, all ye faithful, in excelsis Deo.
repeat the sounding joy. Repeat the sounding joy. Repeat the sound of joy. Oh, come, all ye faithful, joyful and triumphant. Oh, come ye to Bethlehem. Come and behold Him, born the King of angels. Oh, come, let us adore Him. Oh, come, let us adore Him. Oh, come, let us adore Him. Christ the Lord. Gloria in excelsis
the sounding joy. Repeat the sounding joy. Repeat the sound of joy. Oh, come, all ye faithful, joyful and triumphant. Oh, come ye to Bethlehem. Come and behold Him, born the King of angels. Oh, come, let us adore Him. Oh, come, let us adore Him. Oh, come, let us adore Him, Christ the Lord. Gloria in excelsis Deo. Gloria in excelsis Deo. In excelsis Deo. In excelsis Hark the herald angels sing. Joy to the world, the Lord has come. Oh, come, all ye faithful, in excelsis Deo. Hark the herald angels sing, glory to the newborn King. Peace on earth and mercy mild, good and sinners reconciled. Joyful all ye nations rise, join the triumph of the sky. With angelic hosts proclaim, Christ is born in Bethlehem. Hark the herald angels sing, glory to the newborn King. Yeah, yeah, yeah. Joy to the world, the Lord has come. Let earth receive her King. Let every heart prepare Him room. And heaven and nature sing, and heaven and nature sing, and heaven and nature sing. Joy to the world, the Savior reigns. Let men their songs employ. Wild fields and floods, rock hills and plains, repeat
the sounding joy. Repeat the sounding joy. Repeat the sound of joy. Oh, come, all ye faithful, joyful and triumphant. Oh, come ye to Bethlehem. Come and behold Him, born the King of angels. Oh, come, let us adore Him. Oh, come, let us adore Him. Oh, come, let us adore Him, Christ the Lord. Gloria in excelsis Deo. Gloria in excelsis Deo. In excelsis Deo. In excelsis Hark the herald angels sing. Joy to the world, the Lord has come. Oh, come, all ye faithful, In excelsis Deo. hark the herald angels sing. Glory to the newborn King. Peace on earth and mercy mild, good and sinners reconciled. Joyful all ye nations rise, joyful triumph of the sky. With angelic hosts proclaim, Christ is born in Bethlehem. Hark the herald angels sing. Glory to the newborn King. Yeah, yeah, yeah. Joy to the world, the Lord has come. Let earth receive her King. Let every heart prepare Him room. And heaven and nature sing, and heaven and nature sing, and heaven and nature sing. Joy to the world, the Savior reigns. Let men their songs employ. While fields and floods, rock hills and plains, repeat
the sounding joy. Repeat the sounding joy. Repeat the sound of joy. Oh, come, all ye faithful, joyful and triumphant. Oh, come ye to Bethlehem. Come and behold Him, born the King of angels. Oh, come, let us adore Him. Oh, come, let us adore Him. Oh, come, let us adore Him. Christ the Lord. Gloria in excelsis Deo. Gloria in excelsis Deo. In excelsis Deo. In excelsis Hark the herald angels sing. Joy to the world, the Lord has come. Oh, come, all ye faithful, in excelsis Deo. Hark the herald angels sing, glory to the newborn King. Peace on earth and mercy mild, good and sinners reconciled. Joyful all ye nations rise, join the triumph of the skies. With angelic hosts proclaim, Christ is born in Bethlehem. Hark the herald angels sing, glory to the newborn King. Yeah, yeah, yeah. Joy to the world, the Lord has come. Let earth receive her King. Let every heart prepare Him room. And heaven and nature sing, and heaven and nature sing. Sa
alpuhon manahasiti palua mahuri ami sian hasosanai lasaroham o Israel ainung ngaro Immanuel Sai Roma opanondangi pala o manaholomi patiur padalanaki kodame bahen rohaki lasmaroham o Israel ainung ngaro Immanuel Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di porbadia na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Podo ale Jehovah dihalungut rohakku, ale debatakku marhabosat tuho doahu, sayunang paila aho, asa unang marsura-sura akka musuku midaaho. Dang tagamot daktahi tagamot tarura manangi sesian akka namakkaho siho. Ale Jehovah say pabotoho matuau akka sidalanammu jala ajarho tuau akka bagasmo. Say romaho Tuhani manopot jorona beta tasobama ibana. Haleluya. Haleluya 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 Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata ajarhom matuhami aturammu unang tadikon hami patongkor mamatanami asa hutadahami hatwa umisian nasian hoi pargugoy hami marhite-hite hatam padau masian hami nasapuda nalipe saitogihom mahami diak kadalammu asa hutadahami ho hangoluan nami manang mangulu manang mate hami marhite-hite Tuhan nami Yesus Kristus anakmi. Amin. Kudul. Marede hita siya bukwed de nomor 40 sada. Amuna marsagro hajono dorajai naro mangabul roha ninasana tuki torong nuai tahe inganan sonangan imapartangiangan nina porseai atong gir-gir mahita manomurajai mangukap di
tatangihon hamuma pati ni debata, tatangihon mapati ni debata, ima na tersurat di Psalme 130 ayat 7. Songonom madidok disi. Nalom maroham tu Jehovah ale Israel, ay para siroha do Jehovah jala gudang doha luao di ibana. Olat ni dosaha na, rak mangidogo mahita tu adopan di debata, lau mangulahon na hobar tu patit nai. Ale Tuhan debata, say pergugoy mahami, mangulahon na hobar tu patit mi. Amen. Marede hita siya bukedeta nomor 121 ayat 1 doho ayat 2. Tato po ti madosat tu adopan ni debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suhatu dosan, para siroha na sumurong aman ni Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami. Hami halak perdosa na dangolon ro tujolo ni habang sa habedi yaumi, manopoti jala manganggukod dosa nami, masayjot huwarsahi hami ho marhite-hite pikiran doho hata, doho pabahenan nami narway. Dang huhahulungi hami ho siyan nasa ruha nami, doho siyan nasa ate-ate nami, doho nasa todi nami, doho nasa gugu nami, nang dungan nami, dang doso diri nami kubahek kami. Dibaheni, tamado rimasamu hami, jala uhumamu hami, tuhamatian saliling-gililing nai. Alani, nama porus mahami nuai, tuasin ni roham nagudangi, mangido siyan na sa roha nami, asesaan di dosa nami sa luhurna. Sayurupi mahami, paubaho roha nami, ala ni anak Tuhan Yesus Kristus, anak hakulungan ni roham, si Pangulo hami, dohot ala ni guarmu debediay. Ali Tuhan, saya si maroham di hami halak na dangolon. Amin. Laos tabi kima bagai-bagai ni dibata taringot Tuhan sesaan di dolat. Alani pangalaw siyo taro ubahit tertulang Kristus. Jala binahin ni hajahato taro iba na mabugang. Ape tu iba na pisak-pisang perhitian ni hasonangat ta jala binahin ni bugang na malum itahilala.
Asang apa ma di debata na di kijang. Amen. Mari dehita sa buku edita nomor 532 ayat 1 doha ayat 2. Hosiana di anak ni Raja Daud, Patigor jala parmona, marsurak maho boru Sion, Raja Romano kotho. Amen, haleluya. Puji-ta sombara janasian surgoi. Amen, haleluya. Puji-ta sombara janasian surgoi. Puji magoarna Raja si marmona. Amen, haleluya. Puji-ta sombara jani hadameoni. Amen, haleluya. Puji-ta sombara jani hadameoni. Hosiana di anak ni Raja Daud, narolau mambo andame, nalampok na serere prohai. Hosiana madigijang. Amen, haleluya. Puji-ta sombara janasian surgoi. Amen, haleluya. Puji-ta sombara janasian surgoi. Puji magoarna Raja si parmona. Amen, haleluya. Puji-ta sombara jani hadameoni. Amen, haleluya. Puji-ta sombara jani hadameoni. Turpu epistel di perminggota di Manugoton, songo patujolo ni Jamida, iman enet sian buku Markus bidusada, mamuka sian ayat sada, saharo di ayat 2, tajahama marsika soring. Songonoma hatani di bata. Pamaritahon ni si Yohanes padidi. Oma mula ni barita nauli ni Yesus Kristus. Suara ni najma jauh-jauh di halongonan, paturehamu madala di Tuhani, pahornopamu ma sidalanan nai. Jari luar masude pangisi ni tano Judea ro di hala Jerusalem manopo ibana. Jala di padidihot do na sida di batangai Jordan dung di topotibe dosana. Odo jamitana naro masya pudiku na gumogo siya nao
na hurang tamado au paud duahu makarhari tali ni sipatuna. Olak ni do sahakna mertua do natu mangihon hatan ni dibata jalan au piopsa. Amin. Maredde hita siabu kedeta nomor 45 ayat 5 doho ayat onom. Hosiana sa pavon, baga-baga ni Jehovah. Nang buni do benuai, asangapon mi di jolma. Akan aku Tidakon maha porsiautai songon na hinatidakon di dongatta sa haporsiao di sadok portibion ra mahitamadok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na sohatudosan na tumopalangi dotan au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai imana tinubuhon si Maria nagabi-gabi at sa to di porbadia andorak suhabuan. Iro tuhatta na tumaon na bernit di panghuman ni Silatus na matetarpajal do ibana di hau pinorsilang na tuat tubanua torudong di tano na mula mangulo di ari patuluhon na manaik tu surgo lau hunduk tu siamon dari bata Jehovah amanai pargogo na sohatudusani di simay bana pay mamulak sugo tu tanoon manguhumi halak na mangulu do na mate. Au porsea di ton di porbadia, jala adok sa da huria na badia. Huria hato panihalak Kristen akan na badia. Doho deha sasani dosa, doho deha tay naman do. Mulak mangulu sugot daging halak na mate. Doho deha ngoluan na surasuda. Amen. Tapi kema puji-pujian sian ulaya Filipi.
pertemuan perempuan gabungan.
bagaimana titing na masa di huriata. Shalom. Warta Jemaat untuk kita Minggu 14 Desember tahun 2025 dengan topik Makalunguton debata hatuauni akana porsea. Berharap kepada Allah yang menyelamatkan. Nama minggu kita hari ini Advent ketiga. 2 statistik. A. Baptisan. Pada hari Jumat 26 Desember tahun 2025 yang akan datang, Gereja HKBP Makassar akan melaksanakan sakramen baptisan kudus kepada anak-anak, kepada orang tua yang hendak membawa anaknya ke dalam baptisan kudus agar mendaftar ke sekretariat gereja dengan membawa fotokopi akte kelahiran jika sudah ada. Bagi yang bukan jemaat HKBP Makassar agar membawa surat keterangan atau surat pengantar dari gereja asalnya. B. Jemaat pindah. Pada hari ini Minggu 14 Desember tahun 2025 telah pindah jemaat. 1. Keluarga bertua Sitorus SE Ibu Lita Juliana Boru Gultom SE dengan 1 orang putra Alden Mika Gultom Alden Mika Sitorus yang beralamat di Jalan Antang Raya, Kompleks Beverly Hills, Blok E nomor 34, wilayah Kolose. Pindah keanggotaan menjadi jemaat Gereja Kristus Yesus di Pekanbaru. Kedua, keluarga Bapak Fernandes Parulian Sinaga Eskom Mkom Ibu Depanda Sintaulisa Borutamba dengan 1 orang putra Elias Pasihar Sinaga yang beralamat di Jalan Tun Abdul Razak, Perumahan Multiniaga Townhouse Blok N nomor 25, wilayah Korintus. Pindah keanggotaan menjadi jemaat GKI Cipinang Indah, Jakarta. Ketiga, Saudara Sutra Giovanni Aruan yang beralamat di Jalan Perintis Kemerdekaan 8 nomor 93 Asrama Damintaldam Gria Waskita Tamalan Rea Jaya, wilayah Kolose. Pindah keanggotaan menjadi jemaat HKBP Raja Hobang, Resort Muara Mulia Distrik 24 Tanah Jawa. Tuhan Yesus memberkati jemaatnya di tempat yang baru. Ketiga, Dewan Koinonia, jadwal kebaktian Pesta Natal 2025 dan Tahun Baru 2026 HKBP Makassar. 1. Natal Ama Ina HKBP Minggu 21 Desember tahun 2025 masuk pukul 18 WITA 00 sampai dengan selesai. Yang selanjutnya dapat kita lihat pada soft copy yang dikirim ke grup wilayah masing-masing. Keempat, Dewan Marturia. Kelima, Dewan Diakonia gerakan Rp5.000 untuk Diakonia Sosial HKBP Makassar. Keenam, Kesekretariatan. Pada hari ini Minggu 14 Desember tahun 2025 kita mengantarkan persembahan ke depan altar beramplop sebagai ucapan tanda terima kasih kita atas pelayanan Bapak Situa Paja Roy Marihot Sinaga sebagai majelis di HKBP Makassar selama 21 tahun 7 bulan. Pada hari Minggu 21 Desember 2025 yang akan datang, kita mengantarkan persembahan ke depan altar untuk panitia Natal Ama Paropuan. Marilah kita memberikannya dengan sukacita. Ketujuh, pelayanan. 8, pengumuman. 1, kur wilayah yang melayani di ibadah minggu. Pada hari Minggu 21 Desember yang akan datang, kur wilayah yang melayani paduan suara di gereja HKBP di gereja bahasa Batak adalah wilayah Kolose. A2, Majelis Purna Bakti. Pada hari ini Minggu 14 Desember tahun 2025, gereja kita mengadakan acara Purna Bakti Majelis Bapak Situa Paja Roy Marihot Sinaga, alamat BTN Bakolu Blok B4 nomor 14 wilayah Pilipi.
Acara dilaksanakan setelah persembahan ke depan altar. Selesai acara kebaktian di gereja akan kita lanjutkan acara syukuran kepada keluarga Situa Paja Roy Mario Sinaga Inang Boru Tambunan bertempat di Gedung Sopo Talenta HKBP Makassar. Tuhan Yesus memberkati. A3 ibadah pos pelayanan Parepare. Pada hari ini Minggu 14 Desember tahun 2025 akan dilaksanakan ibadah Minggu di pos pelayanan Parepare yang dipimpin oleh Inang Pendeta Boru Sinaga STH, Pendeta Fungsional HKBP Makassar dengan liturgis Inang Situa J Boru Sibarani. Ibadah masuk pukul 16.00 WITA. Tuhan Yesus memberkati semua jemaatnya. A4 penyuluhan mengenai kesehatan kanker dan tumor. Pada hari Jumat 18 Desember 2025 mulai pukul 15.00 sampai dengan selesai bertempat di gedung sekolah minggu. Punguan Perempuan HKBP Makassar akan melaksanakan penyuluhan mengenai kesehatan kanker dan tumor oleh Yayasan Kesehatan Kanker Indonesia dengan pembicara Ibu Mitahul Jannah, Sarjana Kesehatan, dan Ibu Mustika Sari AMD KEP. Bagian B, jemaat yang sakit, mohon dukungan doa bagi warga jemaat HKBP Makassar yang sedang menderita sakit. 1. Inang Nyonya Simatupang KR Boru Simanjunta. 2. Nyonya Situa Banjarnahor JG Boru Manulang. 3. Nona Parulian Boru Pasaribo. 4. Amang Ahamanurung. 5. Nyonya Naibaho KR Boru Pasaribo. 6. Nyonya Sitorus C Boru Panjaitan. 7. Nyonya Silitonga F Boru Samosir. 8. Nyonya P Silaban R Boru Pakpahan. 9. Amang Hasitorus Pane. 10. Nyonya Sitanggang N Boru Huta Barat. 11. Amang SPP Pasaribu. 12. Amang FR Marpaung. 13. Nyonya Sitorus LU Boru Sitompul. Bagi jemaat yang keluarganya sakit agar memberitahukan kepada sekretaris gereja, Tuhan Yesus memberikan kesembuhan pada jemaatnya. C. Jemaat yang berulang tahun kelahiran. Daftar jemaat yang berulang tahun kelahiran yang berulang tahun dari tanggal 15 sampai dengan 25 Desember 2025. Untuk ulang tahun kelahiran remaja sampai dewasa ada 11 orang. Ulang tahun anak-anak sekolah minggu ada 5 orang. Ulang tahun pernikahan ada 3 keluarga. Seluruh majelis dan jemaat HKBP Makassar mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan. Tuhan Yesus memberkati seluruh jemaatnya. E. Jadwal pemakaian gereja. F. Jadwal pemakaian Sopo Talenta atau gedung sekolah minggu. 25 Januari 2026 Punguan Naimarata Borbor Masada. 1 Februari tahun 2026 Punguan Silahi Sabungan. Selanjutnya rekapitulasi penerimaan pengeluaran Pesta Puncak Tahun Transformasi tahun 2025 HKBP Makassar Sulawesi dapat kita lihat pada soft copy yang sudah dikirim ke grup wilayah kita masing-masing. Demikian juga laporan keuangan, pemasukan dan pengeluaran. Serta jadwal kegiatan 15 sampai dengan 21 Desember tahun 2005 dapat juga kita lihat di grup atau soft copy yang sudah dikirim melalui grup wilayah masing-masing. Sampai sekian jauh warta jemaat untuk kita. Tuhan Yesus memberkati. Tapi kemai di puji-pujian sian Kor Ama Ebenezer.
Marede hita saya buku deta nomor 30 sia mamuka saya na ayat saya laus tapapungo ma peliata. Damini debatana sumurung sian saluhutna roha. Ima mangarajaya hati-hati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai.
Amin. Hatan di debatan naga betul jami tadi hita di mingguta sadarion ima di Advent na patuluhon imana tersurat di Mika pitu. Mamuka sian ayat pitu sahatu ayat 10 tolu. Mika pitu ayat pitu sahat 10 tolu hujahama di tongat-tongat. Nalom ni roha matangiang tu Jehovah. Alai yang kau menatap tu Jehovah do. Jala dihalunguton rohaku do debatani hatuauku. Sai tangihonon ni debataku do ahu. Unak komarlas ni roha alemu sukku midaau. Ai tinggang peau sai hehe doamu se. Ai hudul peau nuaeng di bagasan hahulomon Jehovah do panodang diau. Usungoku do rimas ni Jehovah. Ai do pak ibana doau merdosa. Paima di badahon ibana badaku. Jala maruli mau dibahen. Sai toguon na doau sogot tu hatiuron. Idaokku do hati goran. Alai idaun ni musukku mai sogot. Jadi hukupan ni haurahon bohina. Ibana naung madok tuau. Di dia do Jehovah de batam. Marsobu-sobu mataku marnida na sida. Dung hona lutak songon gabo di halaman. Nungaro ari parpaulion di parikmu, ari parholangan ni patik doi. Ari haroroan ni halak doi tumopeto sian Asur. Dohot sian akahuta ni Mesir. Jala sian Mesir sahat rodi batang aek. Jala sian laut tu laut. Jala sian tor tu tor. Alai gabi halongonan matanoi ala ni pangisina. Binahen ni parbuen ni pabahenan nasida. Ido sahatna. Ujaha di hati Indonesia. Pengharapan baru bagi Sion. Mika 7 ayat 7 sampai ayat 13. Demikian firman Tuhan. Tetapi aku ini akan menunggu-nunggu Tuhan, akan mengharapkan Allah yang menyelamatkan aku. Allahku akan mendengarkan aku. Janganlah bersuka cita atas aku, hai musuhku. Sekalipun aku jatuh, aku akan bangun pula. Sekalipun aku duduk dalam gelap, Tuhan akan menjadi terangku. Aku akan memikul kemarahan Tuhan, sebab aku telah berdosa kepadanya sampai ia memperjuangkan perkaraku dan memberi keadilan kepadaku, membawa aku ke dalam terang sehingga aku mengalami keadilannya. Musuhku akan melihatnya dan dengan malu ia akan menutupi mukanya. Dia yang berkata kepadaku, "Di mana Tuhan Allahmu?" Mataku akan memandangi dia. Sekarang ia diinjak-injak seperti lumpur di jalan. Akan datang suatu hari bahwa pagar tembokmu akan dibangun kembali. Pada hari itulah perbatasanmu akan diperluas. Pada hari itu orang akan menghadap engkau dari Asur sampai Mesir. Dari Mesir sampai sungai Efrat, dari laut ke laut, dari gunung ke gunung. Tetapi bumi akan menjadi tandus oleh karena penduduknya sebagai akibat perbuatan mereka. Demikian firman Tuhan. Akamanga kainang ngamasuk kita diapin na batuluhon. Panumunamuon penantian
ima dinalaw marningot di hatutubo ni Tuhata Yesus. Di 3 minggu, manang di 2 minggu, Advent pertama, dohot Advent na paduahon, masuk kita tu Advent na patuluhon, anong do topik minggu, nang ditotuhod dito nga tonga ni Huriat tahakabipi, takbo to anong do pesyak kita marningot, di Advent na padulo, ano tahe topik ni minggu. Tang pula gudang bemardingot tate. Merdalan di bagasan hati urun, manang berjalan di bagasan di dalam terang. Jadi halak na naing menanti mana pememahon haroro ni Yesus ikon naing merdalan di bagasan hati urun. Dido naing tiopot ta perjulu asa boy hita masuk muse tuapen Advent na selanjut. Di Advent na paduahon na di hari minggui takas do di jauh. Artinya di jauh. Hamu bau ni roha pertobatan. Asa halak na mardalan di bagasan hati urun ni debata ikut jolo perjolo do ibana bertobat. Tanpa pertobatan dia tidak mungkin berjalan di jalan terang Tuhan. Ala nunga digohi dosa. Ala nunga digohi hajahaton. Ala nunga digohi nasohi nalomohon ni rohani de batang ulu ni jolma. Dituntut pertobatan sehingga dia bisa berjalan di terang Tuhan. Alai saunari dijo mahita. Ngadijahanakin marhite warta. Makalunguton debata hatuau niakana persea berhadap kepada Allah yang menyelamatkan. Nuaing di jauh mahita makalunguton berharap kepada Tuhan. Wasai ko berharap kepada Tuhan. Wasai ko makalunguton Jehovah di bagasan nguluta maulo nong borhatita sian pertobatan. Ikon memang betul-betul dia mengharap. Ikon debatado na mangula, ikon debatado na manugdami. Song natadok nakin ala ngulu ni jolma dangadong na sempurna apalagi dangadong be na Bartolomeo ni rohani de bata nuaing ay sugari tasigati panguluota ay sugari tasigati akka pabahenata bahkan do pakatayot. Takwote na nga do kita majaha Mika 7 ayat sada 1 ayat on. Dan pelasonari bijahot tamulusot aja. Sangat luar biasa di si dia dua luhon si Mika hajahaton ni bangsoi. Hajahaton ni bangso Israel. Hajahaton ni halak Jehuda. Nahi naholongan ni debata nang pinilit ni debata nang jinaw ni debata jala nang dipamasuk tuhuta tu inganan iman nang pinarabaga-baga tanokanan. Alay luar biasa hajahaton na pola di barhon simika dangadong be na ngosada jupang nauli di hutai dangadong be jupang nauli di halak Israel pola di barhon ibana songon na mamutihi anggur molopanen halak Israel itu tabudo membuat perbuah ni anggur. Alai diko barhon simika do songo dia kesulitan saya dilului ibana na boy tapon na perbuan yang guri alai dangadong be tarsongoni mangulu ni halak Israel pada saat itu tarsongoni ma pangalaho ni halak Israel pada saat itu nunga tungholang dao sian debata apalagi mulai sian keluarga. Menurut aja di ayat onom anakna nunga mangalo amana boruna mangalo inana parumain na mangalo simatuana nina di ayat onom tajahan non di Mika 7 ayat 1 onom akan na mga rajay pe mga korupsi akapanguhum pe nunga menjalo sisip tangadong be na jupang ngulu ni jolmai
si pangasahonon na sa sitong na diadupan ni debatalan ni hajahaton. Siya ni do iba na ro tuadupan ni debata si Jesaya. Anggo tu jol, anggo tu portibiok kape, tangadong pangalualuan. Ola debata do pangalualuan, ido na didok ibana, tu Jehovah do ibana, berharap tu Jehovah do ibana makalunguton hatuaon do taluaon ido no marga di ibana asa boy jupang ibana las niroha jupang ibana ngulu apalagi sahat tu nama jalo di ngulu no pinaradi ni debatadi asa mulota sigati akamanga kainang ta coba jolo tai dia ta urai sian ayat nang tajahanakin sian Mika pitu ayat pitu sapulutul atar torof do penafsir namanuraton mangalapati ayaton molo sian ayat sada ayat pitu satu ayat walu di suarahon si Mika do manang gabe buido tarangkum sian ayat pitu satu walu hina argani na makalunguton debata berharap tu Jehovah berharap tu debata di bagasan panguluan. Ala sian ibana do boy jupak kita haluaw. Sian ibana do jupak kita haluaw. Molo tu ibana hita berharap dang tu pertibion. Molo taida muse di ayat sia satu ayat 10. Takas do di suarahon ibana. Hina argani na manopot hidusa songon turbu jamita na di hari minggui jala kesiapan haradeon majalo uhum ni debata molo mardosa kesiapan do haradeon ni aka jolmai molo mardosa dia dupan ni debata ala uhum ni debata dang tuhamagoan alai justru uhum ni debata asa paubahon roha asa boy muse mulak jolmai tu ulaon doho tu ngolu hobar tu lomoni rohani debata dang tu hamatean anggo ni debata diaka na marsiho tu debata diaka na mulak tu debata manang songo dia pe hajahaton na di bagasan parngulu na patuluhon na buhi te ida muse di ayat 10 sada sahatu ayat 10 tolu hina arga ni baga-baga ni debata pemulihan manang paulakon bangsoi paulakon jolmai naung hancur asa mulak muse dengan uli jalaboy muse normal mardalan hobar tulomoni rohani debata alai laus di ida ibana do di dok ibana do anggo musu manang halak na so olo persea manang halak na so olo uduk duadupan ni debata manang halak na solo bertobat jupang ma kehancuran dinasida pola do di barhon songon lumpur di jalan di padege-dege jolma songoni mangulu ni halak naso olo bertobat naso olo mulak naso olo muse dipauli debata di bagasan ima nasino arahon ni simika tu halak Israel asa bertobat nasida jala asa boy nasida muse di pauli asa mulak nasida muse dipulihkan songon sebelum nasida menghadapi kehancuran atong tusido hita diarahon nuaing akamanga kena nuaing masuk mahita tu aplikasi lo sekaligus perenungan di bagasan perdalanan ninguluta di partikyatan ikut dohnot tado sarupa dohita nuaing do songon halak Israel nasi totong didodoni dosa pemuda hulak doi say renu konot tangado siya tong-atong ata na sumar dosa say mula hulak doi tong jamita honon nami idoban na sitabad di gano minggu adong di ibadah tay pengakuan dosa Allah sadar dohita secara personal
secara keluarga, secara komunitas ta banang dohot dia kapar sorata saya jujut doi marlauk dosa. Bahkan bui dohonot ta budangahan pangalahot taidang di halomohon rohani debata. Ala say standar ta ima rohadot kepentingat ta pikirata lomoni rohatta alai dang lomoni rohani debata. Yido mabbe kita say didog gok dosa ngulutta pardalanatta di juluni debata. Alani halak na gok di bagasan dosa manang halak na setotong dope mangula hajahato di bagasan nguluna marhite turpuhot di jo mahita asa olo hita setotong berharap makiring tu debata mual ni hangulua ni manang mual ni haluau. Ay dangadok kaluaw na asing anggo di hita siya dosa. Dangadok kaluaw na asing parwaron hita siya hajahatot tayo. Anggo soholan pangurubiyon ni debata. Yang go so siya debatay tajalo di bagasan ngulut. Budang do memang perkembangan ilmu di Portibion wai. Mabain standar-standar bahkan mabain sada pandangan-pandangan asa boy pulih dengan muse tungulu na hobar malang tungulu na dumenggan. Bahkan dibain wahado asa haruar sian dosa do tajahar. Manang songo dia pegodang ni mungkin kesimpulan-kesimpulan manang godang aka tulisan-tulisan nama domo tu si tanpa mulak tu debata tanpa makaporsyai debata ima mual ni hanguluani itu tidak bermanfaat dalam kehidupan manusia. Edang boy ibana lokang sian dursay nang pe boy diotapi nang pe boy di stop ibana sian kesalahan-kesalahan ni alai anggo haluaun sian dosa holan sian debata doi tajalo. Apalagi halak na percaya di Yesus Kristus di sido ibana boy mangauhon boy majalo hasesani dosa. Ikut dohonot tajala persiatta doi hasurungatta doi hasurungan ni persia doi hasurungan ni halak Kristen doi hasurungan ni suton Kristus do majalo hasesani dosa nang perarado sam botar doi muse molo olo hita manopoti dosata dua dupan ni debata. Berharap tu debata makalunguton Jehovah di nasang ngulutta ido langkah nanain si tempuhota lau majalo mangauhon haroro ni Jesusi di bagasan ngulutta. Akamanga kenang kata berharap sangat luar biasa doi di ngulu ni halak na ingin melangkah ke depan bahkan na bercita-cita di bagasan ngulu na si ganupar. Mola dong harapan na cita-cita na ke depan itu adalah harapan di bagasan ngulu. Alai memang adong docol malasodong be harapan na molo akan putus asa. Molo putus asa akhir ni pay may mahon ujung ni perjalanan na namanya. Alai yang kona persia selalu berharap bahkan di kondisi sepahit apapun di sido hita di jauh berharap di sido hita setotong terjauh maka lungutan Jehovah alai yakin jala persia do hita molo debata manangihon molo debata majalo akan natahirimi manang gabi hasahatan ni sihiri motai jalo otta duai ditikina hobar tulomoni rohani debat. Alani tu sido hita berharap unang tuhuasa do tagugon ni Portibion. Apalagi do nomur debata di tonga-tonga ni bangsa Israel. Di kondisi na sida na sejot terjepit gabilaon na sida mangalu-alu tu Astur, mangalu-alu tu Mesir, mangalu-alu tu Edom. HP tungso di halomohon ni rohani debatado gabe mangalu-alu tu huaso do tagugon ni Portibion.
Memang si pata tabodo mengalu-alu tunagogo di Portibio. Alai tangina hina mohon ni rohani de. Tu ibana do hita berharap, tu ibana do hita ro, ibana do sia lungutonota, ala ibana do sumber ni haluaun, sumber ni hanguluan, jala ibana do gabe sumber sukacita, las ni rohani hita terlumomi ma dinaro ibana manopot tita, lau membuat tita sian dosa, membuat tita siang gonggoman ni sibolisi asamula kita tu ibana. Alani ikon horat tibana do hita HP berharap, horat tibana do hita ro marhite na takas marnida jala makaporsyai kuaso do taguguni de bata di bagasan nguluta. Marhite na makaporsyai ibana na ro tutong-atongan ni Portibio paluaho kita sian keterpurukata, sian sudi hagaliota, sian sudi kelemahan. Jala ibana do natuk mangurupi jala paluaho kita. Maralohon akamusut, maralohon waso-waso ni sibulis, waso-waso ni Portibio. Alani jauh-jauh hapi dapat julun wain dihita berharap kepada Tuhan, maka lungut to Jehovah ala ibana do mual ni hanguluan ido nanaing sitano ponotan wain di adven na patuluhon. Na paduahon nanaing johonon ni si Mika. Song pajuon na di tonga-tonga ni bangsa Israel. Pabuah pengakuan dosa. Pabuah hamumulak tu debata. Ido salah satu nanay perlu hangulu honota di bagasan Portibio. Akamanga kainang ternyata halak na mampu, halak na tahu pasi sahud dosana, ima halak na olo patutoru rohana. Ternyata halak yang selalu tinggi hati tidak mungkin dia bisa untuk mengaku dosa. Alai ikut di bagasan serep ni rohado, di bagasan toruk ni rohado, di dalam kerendahan hati, di sana kita bisa dimampukan untuk memohon pengampunan dosa. Idupin namaol hala Israel lau pauba rohana selalu ingin lebih hebat dari orang lain. Unang gabi jumago halak sian hami. Unang gabi jumago bangson asing sian hami ay bangson di debata rohami. Keangkuhan sering membuat orang lupa kepada Tuhan. Justru mengandalkan dirinya, mengandalkan keberadaannya, mengandalkan permuluannya si ganupari. Alai halakna merendahkan diri dia dupan di debata. Di sido ibana gabe boy mulak muse mengaku dosana, manopoti dosana, manopoti hahuranganna dia dupan di debata. Berarti di minggu Advent na patuluhono laos dijodohi tapi laos ay merendahkan diri dia depan di debata. Sadar akan kelemahan, sadar akan dosa-dosa kita, manang sadar disudi kesalahata dia depan di debata. Asa di urupi debata, asa di loas debata haruar hita sian dosa, diburi hita sian dosa, diburi hita sian hasala atai. Napatuluhon tangi yang doh pangidoan ni simi. Pemulihan di bangsa Israel. Ngadirajumi ibana nang hancur bangsa Israel alani hajahaton song natadok nakit. Alai ditatap ibana, diida ibana. Peran ni debata na sangat penting untuk memulihkan umatna, memulihkan bangsa Israel. Di sido muse asaboy di hilalana sida. Manang asaboy na sida mengeradi diri melangkah tujolo gabi songon bangso nang pinilit nang jinong ni debata. Dasar untuk pemulihan
Imana perjulu nakin berharap debata. Olo manopoti dosana. Olo patutoru rohana di sido Jepang. Pemulihan di paulak debata. Paulion ni debata muse songon na perjului. Tersarupa dua istilah pemulihan nama cai tabuta pakai di ngutasikan upari molo mengunjungi sakit kita saya tadok do Tuhan tama memulihkan. Ala tahirim do songon kondisi semula sehat mulak sian namar sahid gabe sehat mesti dipulihkan debata. Songon ido nang dingolu parbang son nahinirim ni simika asa mulak muse bangsoi songo dia nong jino jalan na pinilit ni debata marhite na mulak na sida tu debata makirim tu debata unang be makirim tu portibion marhite na manopoti hado dosa na sida hahurangan na sida asa mulak muse na sida di pasikop debata di paulak debata songon bangso di pamiliton na hiya. Lo sido harapan jala ido natahirim di bagasan padal ningudu. Ang giat niyan dipulihkan di batahita siyan ragam ni perdalanan ni ngulutta apalagi siyan akka kelemahan siyan akka perlusaut tadi lupan ni debata asa di sido gabi Jepang ma son topik 2 hari minggu molo topik 2 hari minggu Allah melayat Roma debata molo nang olo hita dipulihkan. Tanpa dipulihkan berarti dianggap doh kita songon musuh ni debata na gabi mengadupi kehancuran di bagasan mulut. Alanintung tak kasdo di jauh hita asa olo hita pauba rohata di bagasan toruk dohot di bagasan bulus ni rohata. Roh wadupan ni debata asa pemulihan ni debata jupak kita sianima hita gabi roh debata manopot kita. Debata manugihok kita. Debata gabi rap dohot kita song nanidokna Immanuel Allah beserta kita. Jala gabi ibana tutu namanguduhon kita. Siyan na tuluhi mahita akamanga kainang lau mangaripun turpuk sadarion naing gabi lam lohot mangulu di bagasan rohatta na perjulu taingot mahape siap radido debata memulihkan hita. Ikudo naik perlu dohonota. Mana so dia kehancuran ni rohata nuaing, kehancuran ni parngulwota ala ni dosa doh tamateani. Taingot ma. Radido debata memulihkan hita. Radido debata paulakok kita asal ma olo hita manopoti dosa. Macai luar biasa donakin molotaida di ayat 10 tolui. Alai gabi halongonan matanoi ala ni pangisina binahen ni parbue ni papahenan nasida. Ada hubungan ni ayaton wa itu pemulihan. Nang kuarahul jo pandangata tunamasa di Sumatera Barat. Sumatera Utara, dohot di Aceh. Kebetulan daerah na paling luar biasa menghadapi bencana alam, ya kami preses di Sibol Katapteng Nias. Hirahuboto do sudin waing tempat na so dia kehancuran ini, Allah hampir sudido jemaat manang huta di Tapteng dapat di tengah dohot di Sibolga selalu di dekat bukit. Ipe bukit nai macet tibu-tibu di olo do di tonga-tonga di bukiti di Bayi Jabuna. Termasuk gereja HKBP Sibolga Julu. Molo tempat nai bojo bertingkat-tingkat mulai sian Jabuna mihian kantor preses, jam preses baru masuk gereja Tutoruna Muse, masuk gereja lama, masuk Muse Sopo, baru masuk Muse Perumahan Rakyat, Tutoruna Muse, masuk sungai, ima na banjiri na may luapi.
Setelah dicek ternyata di Gijang, naung memang ngagundul be di Gijang. Ido mabain lamura gabe matorban duluhi taburi taboto matorban tay longsor maduluhi. Songonido nang di aka daerah-daerah nasing. Hampir 90% masyarakat di Sibolga Tapteng Nias hidup di bawah gunung. Alay dakyai masa na songoni. Termasuk di Tapsal. Naginoaran nagaruga. Apala jonok doi tu perbatasan ni Sibolga Tapteng Nias. Song ni mahancurna apalagi taida di gambari dibuan hau nama cigudang justru hawido nama negai gudang akajabui merupakan jabui. Songoni musenuain di Aceh Tenggara. Secara khusus saya hamitong pareses di Aceh Tenggara. Luar biasa do banjir bandang sering terjadi di sini. Tak foto mang napiga do ngapara Aceh Tenggara di so. Ternyata di Sude nama bain bencana longsor banjir bandang di Aceh Tenggara alani habis pembabatan di Gijang, Ima, di Dolok, Bukit Barisan, di Buan Mahau nama Rusrus, apalana tu makasu ingot di awal tahun 2025 tangguh do besa tahun hu tinggal hon resok simpang simadam gabe bendara umum mau mulak mau mernida hancur sude dangan dong be jabui holan gereja HKBP simpang simadam tinggal berdiri tegak alani banjir bandang hau do dibuan na balga-balga di baur sia Dolok satu toruan songonido dohot di daerah asing neng dohonok ku akamanga kainang hubungan na tuayaton ternyata di perjanjian lama nunga digobarhon na songoni orang yang merusak lingkungan akan merusak daerahnya, dirinya sendiri. Hidup na say margugun waing HKBP, masuarahon suara ekologi mang nabigahali hita di nasataon. Nunga dilubahon HKBP, dilubahon ni Porus, so dia masa molo setotong disegay lingkungan hidup. Alay murate madi debata. Rodo press release ni Eporus di nadi hari Jumati. Madok nunga di stop sementara penebang hutan. Nama negai Tobak, nama negai Hau di sekitar Tapanuli untuk sementara. Tetangnya koma unang behola sementara. Termasuk doa buas tahape di bagasan na doa penebang hutan. Ubereng mamuse adong do muse do marga Silitonga. Macegudang sian buas ta na doa di bagasan. Di sisi tahamlate do mamorak kadongata. Alay neng dohonota unang mamamora sian nama negai bahkan untuk menghancurkan orang lain. Ido salah satu jojo di hita di pemulihan tatangnya kun sida sapuli. Ido na ning jowon na marite turpuhon. Debatado na tuk memulihkan na sida anggogogo ni pertibion sawag dia gudang pe artani pamaretata. Itu tidak mungkin memulihkan secara total, secara holistik. Tetapi Tuhan bisa memulihkan kalau Tuhan mau memulihkan dengan catatan semua orang, semua manusia bertobat, berharap kepada Tuhan, asa dipulihkan kembali. Allah na terjadi akamanga kainang. Marhiti kondisi banjir nuaing, tadokma bencana alam nuaing, ternyata bukan hanya harta yang hancur. Bukan hanya nyawa yang hancur, tetapi memang mental, pikiran,
ngolu jiwa manusia memang hancur. Rap dope ibana hudul-hudul dohot inatai adorang somasa namasai. Hape dung di bawor aik nasida. Adong mangulu sada, mati nasada. Dang boy ditolong, dang boy diurupi. Begitu hancur molo pita paidaida marujung nasubui taurupi. Ang kalin ni namar sahit somal doi di dajon. Alay molo marnida anak kota keluargata saitaida di san dang taruruba kita dang terdunduk kita, itu paling sakit dalam kehidupan manusia. Ima nagudang terjadi marhiti bencana alam. Asa hidup natadok pemulihan kembali itu hanya dari Tuhan. Asa boy muse mulak. Asa boy muse persea jolmai. Asa boy muse gabi makirim jolmai di nguru nasaliling nidili. Alay itong makamanga kenang taurubi nasa natolapita untuk pemulihan. Nyan berusaha duriat KBP mo natin sahat tu natwari ngalubi hampir 10 miliar nama pangurupiota kasih kuria nang dipapungu di kantor pusat KBP. Mudah-mudahan manyan boy nang wapala 20 miliar asa dohot takolan mga liumangan. Ay mudang mga liumangan dope law mengirim tu kantong-kantong na subuy dijangkau manang nasubuy bilanja manuar sidoron na nasida. Ala, jangan akses masuk. Molo tu sibul ganuain, jangan buy jalan asing nisian Aceh, kemarkililing masian Aceh. Ngahu coba kami medalani ditiki satu Aceh, ikut dalan nama lebih hurang kolasian perbatasan Aceh sahat tu sibul ga 4 jam. Molo melewat musisian itu Medan. Olma ikut sahat tu 15 tu 20 jam. HPIP belum tentu. Boydo di tengah jalan, putus jalan. Kualami hami dua ditik melayani dia. Sibul katap teknias. Terhambat kita alani adong longsor. Dang boy hita maju, dang boy mundur. HP longsor mesti tu budi. Song lima pengalaman di wali kota Sibulga di hari nong salpu di kejadian non. Gabi merdalam mibana tu luari sian dalan lau sahat tu kota Sibulga. Asabui sahat di bakasna. Dang boy dilewati lau masuk tu Sibulga. Dang boy dilewati lau mulak mesti tu tarutung. Otomatis harus merdalam. Itu natadok nakin. Taguguma mertangiang. Asa tu hatta na memulihkan. Air radido HP jala sang do debata memulihkan segala sesuatu. Di bagasan perdalanan ni ngulu ni jolma di tonga-tonga ni portibio. Dapat 2 tahun nangingo tota juju tu hita. Radido debata manesa dosa. Sahita pa si sahod dosa ta asayasi ta majalo ibana. Manomunomu harorona jala asa tutuga bemian ibana di bagasa kita. Ay dang terjakon ngolu perdosa utai Yesus naroi molo so tapase sahon dosat. Taingot ma dang terjalo pamatang tanagok dosai haroro ni Yesusi molo so tapase sahon dosat. Alay nanggok dosa pehita nanggok dosa dugo hajahatok kita molo olo hita pase sahod dosat ta tu adupan ni debata diburi jala di paiyas debata hita song natalok nakin nang perarado sam botardo muse molo roh hita tu adupan na sianido hita boy majakon iban. Napatuduhon ternyata akka musuta ima sibulis perjahati. Nangpe saya songon na tibo, saya songon na jumago di patikianon, di tikina. Basuruton ni debata, aduhumun ni debata. Ola di ko baron nakin, jolma, manang halak, songon lumpur, na di padigidigi di tonga di dalan. Songon ido akka siula hajahaton, si bolisi,
musutai molo sodoho tibana bertobat molo soole bana mula alani unang sesongon na mga biyan hita mamereng pancahati unang mga biyan hita mamereng halak perdosai alai sai terjalani ma perdalanan ni nguluta di bakasan toruk ni roha do mengaku dosata di adupan ni debata di sido hita tutu maratven sahatu sedarion. Amin. Matang yang baik. Mauliatin na Tuhan di pasat roh nami. Di pakulingi ho hami Tuhan di adven na batuluhonon. Asa holat tuho hami Tuhan mangalu-alu. Tuho hami Tuhan berharap. Maritin na totong. Radi hami sero tuho. Mangido hasisani dosa nami. Jalamat jakon ho di bagasan nguluna. Dang terulah kami Tuhani molo siat diri nami. Alani todim mangrupi hami. Asa tutu iya sejada badia hami gabe di sido jakonon nami. Baula homu pulihonomu hami. Gabe mulak muse. Tungolu nama rujahan di bagasan romo ni roha. Atong sayu rupi hami hot mangudu mardalan di bagasan lomoni roha di batama nami pasatu nami matuho di bagasan tangyang nami sedarion di sudirwas ni huriam naing pida sian huriamon keluarga bertua Sitorus keluarga Fernandes Parulian Sinaga doat yanakun nami Sutra Giopani Aruan Homa nama dongani mga ramoti na sida di huria na baru. Jala totong sungkuramu na sida. Asa gabi luas na burju, luas na marsitutu na sida di tonga-tonga ni huriam na nidapoton na sida. Jala todo tangyak konon nami nang agkaulaon di tonga-tonga ni huriam. Terkhusus matuhan ulaon sa darion. Di nanay paborhaton nami ama nami si Tua Baja Roy Marihot Sinaga. Lau tu masa pensiun. Hodo nama jo jala na milit na sida jala hodo nama ngurupi na sida marhubas di tonga-tonga ni huriam. Jala di bagasan sedarion pensiun mana sida. Atong sepasu-pasu na sida. Tapamu di na sida hai pason dot kajang ni umur na mardongan las ni roha dot keluarga. Asa setotong dihilala na sida. Hot do padongan yom, hot do pangurupi yom. Di tonga-tonga ni ngulu na sida, nang pe pensiun na sida, siyan ulaon songon parhalado di tonga-tonga ni huriamon. Pasu-pasu salut akka ulaon, dot akka pesta na nang sipatu paun nami. Dosonin ang akka ibadah na nang sipatu paun nami. Loas mailam pahoton hapor siyaw nami. Patuguhon roha nami. Tarlumobi pamujion nami diho. Sa itangya kono nami ro nang akadongan nami ito hanuaing nagudang. Mga dupi bencana alam. Tuwa sinirohamdun na sida Tuhan pagonggok ponon nami. Homa na memulihkan. Homa na paulakon. Pakirimon na takas din na sida. Jala seurupamu na sida, maritin na takas totong urupamu hami, mangalehon roha pikiran do ngulu nami, do na dong di hami, mangurupi na sida, asa buhay na sida Tuhan makilalahon dope, di pangaramot yomu padongan yomu do panarihonomu di na sida. Di patama nami los tangi kono nami do nang disudirwas ni huriam na di bagasan parsahiton. Nyonya si matupang buru si manjunta nyonya benjarnaur buru manulang nona parulian pasaribu amang hamanurong nyonya naipahu buru pasaribu nyonya Sitorus buru panjaitan nyonya si Litonga buru samosir nyonya silaban buru papahan Hastorus pane nyonya stangga buru tabarat SPP pasaribu emar marpaung dohot nyonya Sitorus buru stopuk Tuhan sini rohamdun na sida pangunguponon nami Tuhan.
Urupi dongani pargugui nasida Tuhan di bakasan persahiton nasida. Jalahu hiri pami jalau tangya ko kami matuan lehonomu hama malum lehonomu hahipason lehonomu totunggugu di nasida. Jala ahot hapor siyaw nasida. Asa totong tugu hapor siyaw nasida saya malasigat tung tuho mga lualu tuho. Kadlumobi di pakirimon di ngulu nang pinaradem diak kana porsea jala diak kana mangiutok. Di pertama nami lawas tangya kono nami donang di ruas ni Uriam namar ulang tahun kelahiran dot ulang tahun pernikahan. Kodo na mga lehon kajang ni umur do paso-pasum di nasida martaba-taba mapasupasum kajang ni umur do las ni rodo tahi paso di nasida di tonga-tonga ni ngulu nasida do di tonga-tonga ni rumah tangga nasida. Asa saya totong dilala nasida. Asini roham do dengan ni basam do na pahiu-tihu parmulun nasida. Pasu-pasu nang salut ruas ni Uriam nasi mamelehon sian nani basa-basa humitu nasida. Martaba-taba mapasu-pasum do tasini roham di nasida tujuannya. Atong go di homahami Tuhan pasu-pasu mahami. Jalo mahami maritenak mo Tuhan Yesus Kristus nung matangya kami dio. Amin. Tapuji Tuhan tamare dehita sian nomor 530 sia ayat 1 terusna. Laos tapasama piliata tujulu si pasahatota hamalateo nirohata tua mata situa per sinaga. Masih orang hakim
nuang masuk mahita tu acara paborhato namang situa para pajar Roy Mariot Sinaga inang burtambunan tu masa pensiun sian paralado di tonga-tonga nuriata kami Makassaron. Alani maride mahita sian bukwede nomor 120 sada ayat sada Laos Roma amang situa perem dot inang tujulon. Jesus Rajani Uria na porseana Maria Masumas Urian itu hata dari derunuaing jong di joloon amata situa pajar Roy Mariot Sinaga. Nungai digohi na sida tiki pangulaon na sida di tonga-tonga ni huriaon. Obar tu aturan ni HKBP pensiun do salak situa sian perhalado molodung marumur ono 15 tahun. Alani macong na sida sian ulaon na di huriaon. Tamado pasahatot tahamulatin ni rohatta tutuhatta na madongani na marguguihon huhut na patauhon na sida sa lilingon mangulahon tohonan na sahat tu na sida. Akup ni unedo pasahatot tamauliati tu na sida nong makalujahon tohonani di tonga-tonga ni huriata. Halani paboratot taman na sida lau pensiun jala tabigima surat keputusan pensiun na sida na jinaon ni sekretaris huriata. Surat Keputusan Pensiun Sintua nomor 003/D.17 Romawi /R /H/1 SK/SP /12 Romawi /2025 tentang pensiun situa di HKBP Makassar Resort Sulawesi Selatan. Pendeta Huria Kristen Batak Protestan HKBP Resort Sulawesi Selatan yang berkedudukan di Makassar menimbang perlunya melaksanakan ketentuan yang terdapat dalam aturan dan peraturan HKBP tahun 2002 setelah amandemen keempat tentang masa pensiun HKBP. Mengingat aturan dan peraturan HKBP tahun 2002 setelah amandemen keempat Pasal 26 ayat 6.6 tentang pensiun situa HKBP memperhatikan 1. Situa Pajar Roy Mariot Sinaga telah memasuki usia pensiun 65 tahun pada tanggal 15 November tahun 2025. 2. Keputusan Sermon Parhalado Partohonon HKBP Makassar tanggal 14 November tahun 2025 tentang pelepasan sintua pensiun memutuskan dan menetapkan nama Situa Pajar Roy Mariot Sinaga tanggal lahir 15 November tahun 1960 tanggal ditahbiskan Makassar 30 Mei tahun 2004 terhitung mulai tanggal 14 Desember tahun 2025 pensiun dari Situa HKBP Makassar Resort Sulawesi Selatan
karena telah mencapai usia 65 tahun. Atas semua pelayanan, pengabdian, dan selama melaksanakan tugas-tugas Sintua diucapkan terima kasih. Ditetapkan di Makassar tanggal 14 Desember 2025, Pendeta HKBP Resort Sulawesi Selatan, Pendeta Ritz Johnson Simamora MTHMM, ditandatangani dan distempel. Moliate. Ihamu amanami Situa Paja Roy Marihot Sinaga. Obar tuaturan do peraturan ni Huria Kristen Batak Protestan. Nunga dikohiamu pajouon na sahat tuhamu marhobas di tonga-tonga ni Huriaon. Madok maulate do Huriaon tutuhata na pataho kamu marhobas. Obar tutohonan na sahat tuhamu. Nunga dikohiamu pangoloion na pinadaton muna uju majalo tohonan hamu. Di pasau tamudo na pinangido ni hatan ni Tuhani na madok. Sahat ula tohonan mi. Tamado hamulate honota, hamulate honon ni Huriaon pangulamunan na sililingon. Jala mangido ang giya di jalo Tuhani akapakubasyo muna. Gabi pilihan na hutus, jala mabuan pasu-pasu, dot hatuguan ni haporsyaon diaka na hinubasan muna. Atau masih jalangan may tama. Dihamu Situa Paja Roy Marihot Sinaga. Mardongan pos ni roha di debata ama. Dohot anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot todi porbadia. Hupaborhat mahamulau pensiun. Sai di parar Tuhanima akapakubasyo muna na sililingon. Jala diramoti hamu diaka ari sidalana muna ditiki na lenggro. Amin. Surat pensiun Martang yang mahita. Ali di bata namin naguk asi dohot tolong ni roha. Mga sahon holong ni roham hupasatami hamulation nami. Ala pangurupiyom mo mamarar na posomon sa liling marhubas di tonga-tonga ni Huriam HKBP Makassaron. Ngunga sahat diula tohonan na pinasahat mi. Sa ibahin mamarparbuwe pakubasyon. Jala tupahi. Tau patuguhon haporsyaon dot pakirimon ni ruas ni Huria di anguluan sogot. Tung pemarujung pangulaon na sida di haparhaladon. Sa pahipas mapamatang nang tordina. Asa totong marsitutu mabuat jol matuhaduaon. Tangam munaguk pasu-pasui mamanugunugu ibana di ari-ari ni hatuaon. Asa totong manaili ibana tuho. Pasu-pasu keluargana dohot iyan nakon. Asa rap mangulupon pasu-pasu na nilihon. Molo tungadong hagalion dot haurangan na. Di pangulaon na nasililingon. Holong mima na makukupi sa luhut na. Pinuji ma ho Tuhan, ala ni sude dengan ni basam. Amin. Mado putusam. Upangino kami mapartikian kur parhalado do keluarga lapa berhata dongata ng pensiun ima amata Situa Perem Sinaga.
hata mewakili studi ruas do paralado di gereja online tua mata situa hasimanukalit situa natumua di tonga-tonga ni huriata dung pensiun namang situa Roy Sinaga akamanga kenang anggohita sian ruas anoma di sopo di teke adong tama-tama nanay si patupota di pena pensiun amang Sinaga pinasama tu amang situa hasimanukali. Shalom. Horas madihita saluhutna. Parjolo hita maduk mulyate tutuhata perdegan basei siala dilehodo tuhita hipason sahatu tikion boy hita marsaur di bagasan joron itu hata dinalaho pabor haton amat situa PRM Sinaga masa purna bakti. Yang kami hormati amang Pandita Resort beserta inang suaksone nang tu pendeta fungsional inang Erebor Sinaga beserta amang suaksone nang tu inang Bibel Pro Erebor Sihombing do tu sude dong aku perhalado suaksone nang tuhamuna amanami inanami remaja na posobulung Dison jongjok anu aeng imanalaho mewakili pasahaton hata mauliate sian perhalado suaksongoni nang sude kita ruas ima nalaho mado mauliate kita tu amang situa PRM Sinaga imana majalo tohonan amang on tanggal 30 Mei tahun 2004. Jadi gonok ma amangon mangula di huriata 21 tahun 7 bulan so natap titing di nakaningan di warta. Di hamuna amanami situa RM Sinaga madok maluate dohami tuhamuna siala boy dilalui boy di jalaton hamuna ima parhaladoon ima mangula di huriat tahun secara khusus rap kita melayani di wilayah Filipi perjolo mahami minta maaf tu amang molo saya nadong do akan hurang pabahenan baik siapa pangalaka mau pusat pakatayon alai akan hurangi unang ma di ingot amang akan ulin adik ganima di ingot amang saya tupahi tuhata mahamu dohot keluarga dinalaho masa purna baktion. Molota igo do respek kita di belakang dong aku perhala do ma amango di wilayah Filipi bahwa marsahid amangon bulan Agustus tahun 2019 kena serangan stroke. Jala kurang lebih amangon hampir 1 tahun dan boy hami marsermon di huriat tahun alai dohok manggula alai puji Tuhan ma ala digogo ni tangiang sude huriata ruas HKBP sehingga amangon lam tu sehatna jala boy buse mangula di huriata sahat tu sadarion masa purna bakti umur 65 tahun puji Tuhan mata dok tutu hatai siala asido holong ni rohana boy amango dilalui sahat tuna pensiun isi yang mulia to tare amang tutu hata dinalabo boy amang menjalani
sudah pengoluan di masa mangula amang di Huriata. Selama menjalani purna bakti matu amang, alangkah saat hamu melayani di Huriata selama 21 tahun 7 bulanon. Merpabuwe maka nani ulamuna selama melayani di Huriata. Saya dipasu-pasu Tuhata mahamu, saya lam tu sehat nama hamuna di pobergogi Tuhata, penggeng sari matua, jala dilehot tu hamuna akar rejeki, dohot sude kesehatan tu sude hamuna keluarga do yanakon. Songoni majolo songon harta sian ahu mewakili parhalado do sude ruas, moliate ma upasahat hami tu hamuna di namangula hamuna di Huriaton, saya Tuhata ma nama pergogohi hamu sekeluarga butima sian ahu horas madihita saluna. Adorang so mangapun nasida, jolo tapasat menjolo cendramata, si pasatot tamulate ni rohata si atong-atong ani Huria. Upasa tami mamangapu tu amang perem sinaga, alai gumajangan noma di sopo. Oras madihita salhuna na hupar sangapi hami amanami amang padita resort dohot inang padita fungsional inang bersinaga dohot amang sok songoni inang bibil pro na parjolo mauliate mata pasaha tu amat talibata diasi dohot dengan nibasana bodo hita marpungu apala ditikiot di bagas joroon duk sipul perminggot tanaking adong acara pabor haton situana purna bakti ima Tuhan sadiri. Selama 21 tahun 7 bulan narohanami dang mulus perdalanani jaladang tikos sudah mungkin nakka pakobasion nami malutuk piadong akan hurang pakobasion nami hurang di pangalakawan nami hurang di pakatayon nami nang dia kapabahinan nami Tuhan musaluhuna amanami inanami ruas ni HKBP Makassar do suak songoni naktu do ngaparhalado parjolo mahami mangido maaf saya unang ma buat kamu di Makassar rohamu nai salpuh kamu masaluh nai tukanian non di sopo tapagajang mamuse ima jolo hata pangapuan siak kami saya diramoti tu hatta mahita saluhuna itabaya kasilas ni roha tujulan nyarion dihamu nang dihami itabaya kagajang ni umur nang tudong aku perhalado toktong dipergugoi hamu dinamangula ulaw muna saha tutikina di ari namangihot. Ima josongon hata pangapuot siya kami sa di pergugoy tu hata may hita sa luhuna toktong diramote ditabaya kasilas ni roha di hita sa luhuna tujulan niya doon. Butima hu pasata mi totong atong ata mauliade. Ngaboy mulak biak kamang kenang. Tamu pengaboy mulak. Laos manabay nandun na sida rak may tanon nakamanginang tu sopo talenta pabor hatun na sida tu marsa pensiun na sida rak marsi pangano marsi nungon. Laos jongjong mahita saluhut na maridihita sian 650 sada ayat tolu lau menutup parminggota.
pasahat mapilian na tapapungon to do pa ni debata matang yang mahita. Ali debata ama namin na diban wagijang hodo haroroan ni saluhut sila leon na denggan dohot na sa ulibasan na mauliutos. Upasat kami masya na nilon mi to kami pilian nami to ho. Sa jalo magewap na hutus di julum. Pasu-pasu menjala ramoti. Asaw para siya kami pilianon. Pati bulo na rajaw mo dito nga ni huriyam dohot di portibion. Buhay maruhan nami marhiti-hiti tordim. Asalam mutadahami gudang ni si leon-leon mi to kami. Asalam girgirami madok mauliati to ho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manamin na di banua gijang sa penerbadia makwarm sa Roma harajon sa saut malam meniroham di banua tangon song na di banua gijang. Lehon matuhami sedero nang luan siapari sa sama dosa nami song panisan nami di dosa ni dongan namar dosa to kami. Una kami to gihon to pangunjunan balua mahami sian pangagong. Mulak mahamud di bakasan dami, jala-jalo mawas-pasu sian Tuhan di Batamat. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan di Batama. Di sondakon Tuhan di Batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di padopakon Tuhan di Batama bohina tuho jala di pasaurhon madamena tutodim. Aka mga kinanang ko masih jalangan di sopo mahita no masih jalangan langsung mahita sude tu sopo rak mahita marsi pangano marsi numon sude hita no aing naro di panminggu non asarapita tu sopo.